Asina, e parti di salú i temperansia plus e mensahe evangelio eterno ku Dios tin prepará pa nos. Loke ku nos ta bai hasi, nos ta bai den un palabra di orashon promé pa nos por desaroyá e dos partinan aki. Amén. Ta spera ku nos por pone na práktika pa asina ke por ta benefisioso pa kada un di nos. Amén. Nos ta bai resa. Anto nos ta pidi hermano Soti por resa pa nos. Amén. Dios di amor, Dios di gracia, danki un bia mas ku bo Spiritu Santu t'ei huntu ku nos pa dirigí nos den e tema aki. Manera nos a pidi bo un bes mas nos ta roga bo, Señor, habri nos wowonan, e wowonan di nos mente i kurason, i ku e palabranan aki por drenta manera flecha sigur pa konfirmá nos den bo mensahe di reforma i salud, Señor, pasobra bo sa ku piká a drenta via di komementu. Anto ku bo tin e ocho leinan di salud tambe ku bo a duna nos pa nos por atendé na dje, pa nos mentenan por kapta bo mensahe mas mihó. Amen. Danki, Señor. Den nòmber di Hesus, amen. Manera hermano Shorty a menshoná den e orashon, ocho leinan di salú. Kua nan ta? Nos por skucha nos rumannan papia, papia ku nos un tiki, e ocho leinan di salú. Kua ta e ocho leinan di salú? Temperansia. Hermana a bisa temperansia. Solo. Solo. Ke mas? Aire libre. Aire libre. Ehersisio. Ehersisio. Hopi bon. Konfiansa den Dios. Konfiansa den Dios. Sosiegu. Sosiegu. Hopi bon. Awa. Mi rumannan ta hopi bon. Hopi bon informá di leinan di salú. Nos ta bai solamente den un di nan. Den e parti ta bon ku nos sa nan e ocho leinan di salú, pero pone nan na práktika tambe. Nos ta bai den un di nan ku ta ehersisio. Pero promé laga nos bai den tres Juan. Tres Juan versíkulo dos. Tres Juan versíkulo dos. Sí. E ta bisa asina aki, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Tres Juan dos. E versíkulo ta dos. Yeah. E bisa rumannan stimá, sí, nos a ñe? Ta bisa, ta ripití, Rumannan stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Kemen di aki na e tèks ta bisa nos di salú spiritual, salú físika i tambe prosperidat. Si nos mira, kemen Dios ke pa nos ta próspero ekonómikamente, kon bo ke yam'é, sabiduria, tur kos, i pa nos alma, nos físika, pasobra nos ta tres den un, mental, físika, spiritual. E ke pa den tur área nos ta próspero. I mas ku un parti chikitu di den e parti di ehersisio. Si nos mira. e importancia di ehercicio awe pasobra hopi hende ta sufriendo pa motibo di ehercicio tambe. No solamente comemente, pero ehercicio tambe. Hasta entre nos rumannan tambe tin asuntu di sufrimentu pa motibu di falta di ehersé e kurpa físika. Nos tin un parti chikitu kinan di un di un wela di 86 aña ku a kuri su di kuare anto di su di 64 maraton. 64 maraton. 86 aña. Tabata tin un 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 m'a mira riba un programa tambe riba YouTube tambe un un homber ku yama Latam. E homber ei ta subi pali di koko ku su 76 aña. Subi pali koko. Bai riba. Kita koko tira abou. Kiko ta sosodé si nos no tin e parti di ehersisio? Nos no por hasi nada di kos. Korekto. P'esei ta e asuntu. Laga nos wak e parti di ehersisio bon. E ta bisa bo hende a yama ehersisio un parti maravioso di droga. Un droga maravioso ehersisio ta. Anto e ta bisa kiko ta su milagernan. Ehersisio kiko ta su milagernan. Nos a bai den e parti ei, e ta bisa bo ehersisio ta fortalesé e kurason. E ta baha preshon di sanger. E ta mehorá bena di sanger i ta baha kolesterol. Ehersisio ta oumentá energia i ta stimulá e sistema imunológiko. E ta yuda prevení tambe dry bek, diabetes tipo dos. E ta e ta kombatí obesidat dor di kima kaloria i ta yuda nos manehá peso tambe. Esei no ta un bon lista di milager? Amen. Hopi bon. Amen. Hopi bon lista di milager. P'esei ta importante i esensial pa hasi ehersisio tur dia ku por. Anto e ta bisa tambe ehersisio ta hasi milager tambe pa e mente. Kiko bo ta pensa? Bo ta kere e ta bèrdat ehersisio ta hasi milager pa e mente òf e ta falsu? E ta bèrdat. E ta bèrdat. E ta bisa bo e ta mehorá e aktividat di mente dor di oumentá sumistro di hidrogeno. E ta yuda krea e parti di ekstremidat nervioso ku ta mehorá e abilidat mental. E ta oumentá aktividat kímiko ku ta intensifiká pensamentu i rasonamentu. E ta oumentá endorfina, e kímiko di sinti bo bon, endorfina. E por yuda tarda e komienso di e Alzheimer. E komienso e yuda tarda ta di remea. Ke men nos ta mira e parti di ehersisio ta importante. Ok. Einan. Ku esei nos tin ku pone na práktika. E ta bisa bo tambe e ta mehorá fleksibilidat di alkansá di alkanse di moshon. Ta oumentá forsa di múskulo tambe. Tur eseinan. Anto e ehersisio ei nos ta yam'é aerobic. Bo tin aerobic, bo tin rekmentu tambe, stretch, ya. Anto e e aerobic ta korementu di baiskel, kanamentu, anto asta paramentu tambe. Pero esun di mas fácil ta i mas safe ta kanamentu. Esei ta suma. Tin korementu tambe. Cuando di e bisa esei. Esei ta esun di mas safe anto mas economico. Bo no tin cu bay gym. E ta traha efectivo kanamentu. Nos ta bay mira con efectivo kanamentu ta. Laga nos kue Josué dieskuater, versíkulo dies i versíkulo diesun. Josué dieskuater, dies i diesun. Sí. E ta bisa asina aki, I awor mira, Señor a laga mi biba, manera El a bisa, e 45 añanan aki, for di tempu ku Señor a papia e palabranan aki ku Moises, tempu ku Israel tabata kana den desierto. I awor mira, awe mi tin 85 aña. Sigui bai. Diesun tambe. Sí. Awe mi ta mes fuerte ainda ku dia Moises a manda mi. Manera mi forsa tabata e tempu ei, asina mi forsa ta awor aki, pa bai guera i pa sali i pa drenta. P'esei anto, duna mi e serunan aki ku Señor a papia di dje e dia ei, pasobra bo a tende e dia ei ku e anakeonan tabata ayanan ku statnan grandi i fortifiká. Podisé Señor lo ta ku mi i lo mi kore ku nan manera Señor a papia. Oke. Kemey despues di di a kana 40 aña den desierto, kiko kiko Caleb di 85 aña a bisa? Mesun fuerte. Mesun fuerte. Amen. Despues di kana. Amen. Kanamentu. Bo sa hasta un, si bo, si bo nota bon, bo sa ku bo ta ña bo ku drogadikto ta kana, kana, anto koba den barí shushi kome. So nada no ta pas'é. Nada no ta pas'é. Dikon bo ta pensa? Si ta kana. E ta kima e shushi. Kima tur kos. Ta kana. Ok? Anto e ta ke e ta un hende lié. Si bo mira su kurpa bon tambe, e ta obeso, lòpti ki, lòpti den lomba. Nada di e kos ei. Super homber ta kana of e muher ta kana. Kana ke tu bai. Ke men akinan nos a mira un ehempel klasiko di Josué. Kanando den desierto 40 aña. Amen. Ki privilegio pa nos tambe kana. Un privilegio hopi grandi. Amen. Awo ke men brother no ta lat pa kuminsá tampoko, paso e ta bisa el a kuminsá kana ku 45 aña. Ke men ainda ta lat. No ta lat. No, no ta lat. Paso ta un privilegio. Amen. Tende, si, si no hasi nada ainda, Kuminsá. ta un privilegio di kuminsá. Amen. Amen. Nos ta bai um, e parti aki tambe ku ta bisa, pero ta difícil pa mantené bo mes na un programa di ehersisio. Si ta difícil, anto ata un strategia kinan. Un te shete di bisa desishon. Manera nos a kabi di bisa hoy. Un ta la. Un mil mia pa bai ta kuminsá ku un stap. Korekto. Ke men no ta la. Di bisa bo desishon. Tuma desishon. Tuma desishon loke bo bo konsebí. Bo por alkansá. Plasero. Skohe un aktividat ku bo ta disfrutá di dje, ke men bo tin plaser den dje. Strategia bo. Plan e ora i lugá. No laga e ta una kasualidat. No hasi esei. Meta bo. Pone meta realístiko si. Skirbi nan i sigui bo progreso mesora. Na lugá di papia papia tokante mañan, kuminsá awe. Amen. Perseveransia. Tin bia lo bo faya. Tin bia lo bo faya. Pero lanta i sigui padilanti. Amen. Partner. Si bo ta un hende ku ya pa e motibu ei pa asuntu di ehersisio bo ke tin un partner, ok, buska un partner di ehersisio pa sostené i responsabilidat tambe. Ke men di bo mester tin responsabilidat asuntu pa e ehersisio. Bo ta skohe un partner, un partner, un un hende pa kompañá bo. Desei. Si un hende ku lanos bisa ta den e asuntu ei kaba, òf papia ku un hende ku no ta den e asuntu ei, papia kuné bisa un ta bon pa nos hasi tal i tal i tal nos huntu. Esei. Anto e ta bisa, Pero ehersisio no ta solamente nesesario pa salú físiko. E ta rekerí tambe pa nos salú spiritual. Anto e bisa, Awe, kiko ta un área ku ta rekerí ehersisio? Kua ta un diario? Laga nos bai na Marko 11, versíkulo 22. Marko 11, 22. Te bisa. Ahí no. Ah, ok. Para nos tur ahí nos ta lesa. Sí? E ta bisa, Hesus a kontestá nan, Tene fe den Dios. Ta Ke men, korekto? sí, Sí? e ta bon. Ke men akinanan, kiko ta un ehersisio? Ehersé fe den Dios. Si ta parti spiritual. Ehersé fe den Dios. Den, de, sin embargo, den e siglo 21 aki, hopi ta duda di e, uh, e existencia di Dios. Hopi hende awendia hasta na Kòrsou, rònt parti di mundu ta duda den asuntu di existencia di Dios. Ok, mientras nos no por proba existencia di Dios, nos no por prob'é cientificamente. Ok? Nos por mira algun di su identificacionnan pa fe. Nos por mira esei. Laga nos wak. Awor, si tin algun persona aki ku ta duda, òf si tur, niun di nos, tur di nos ta ehersendo e fe, anto kompartí esaki ku otronan tambe. Amen. Esnan ku ta duda eksistensia di Dios. Esnan ku ta duda eksistensia di Dios, kompartí esakinan ku nan. E ta bisa, Un di esakinan ta e DNA di nos kurpa. Nos ta wak e DNA di nos kurpa. Awor nos ta bai den dje. E kurpa tin shen biyon sèl di kurpa mikroskópiko. Shen biyon. Hende ta duda eksistensia di Dios? Ok. E kurpa humano tin shen biyon kurpa mikroskópiko, sèlnan ta un kurpa. Denter di e núkleo di kada sèl tin su banko di data. Tende? Denter di e núkleonan di kada sèl tin su banko di data, ke men su DNA. Anto e ta bisa bo, DNA tin instrukshon genétiko pa e desaroyo i funshon di sèl. Ke men e DNA tin instrukshon, instrukshon, genétiko pa e desaroyo i funshon di sèl. Si a pone bo, si a pone bo liñanan di DNA di ekstremo pa ekstremo, E lo a midi 31 biyon mia. Hesus ei! Hendenan ta duda di eksistensia di Dios? A ta kos pa hende stop di duda. E e. Si pone bo liñanan di DNA di ekstremo pa ekstremo, e lo ta, e lo midi 31 biyon mia. Tri, sorry, no biyon, miyon, mia. 31 miyon mia. Si kodifiká e DNA dis un sèl, e lo duna un miyon página di prent. Nos a comprende? Si codifica e DNA, djis un cel so. Un cel so. Un, un. E lo duna un miyon pagina di print. Ok. Si bo mester a lesa tur e informacion binticuatro shete, lo a tuma shen aña. Un cel. Shen aña. Si bo mester a lesa tur e informashon ei, bintikuater shete, e tuma bo shen aña. Pero e sèl masha chikitu ta lesa tur i ta sigur tur e instrukshon ei. Salmo 139, versíkulo 14, konosí. Kue numa? Salmo 139, 14. Ok. E ta bisa, Mi ta alabá bo, pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Maravioso ta bo obranan, i mi alma sa esei masha bon. Ah, keme nos a mira, si un hende ta duda eksistensia di Dios, Temerosamente. Mustra eseinan. Dios a traha nos temerosamente i maraviosamente bon. Gloria a Dios. No tin duda. Ke men, ya nos ta komprendé ken nos ta. Amen. I ken a traha nos? No duda eksistensia di Señor Dios nunka. Amen. Un di dos identifikashon di Dios ta kiko mas nos ta pensa? Un identifikashon. Venga, No? Profesia. Ah, profesia, sí. Profesia. Pa bo no duda eksistensia di Dios. Amen. Profesia. Wak ki ta sucediendo. Pa bo no duda. Amen. Ok, wak e kos e bon. Si bo, nos wak na Daniel 2, versículo 31 pa 35. Ok. Wak Daniel 2, 31 pa 35. Daniel 2, 31 pa 35. E ta bisa. Um, abo, o rei, tabata wak, i mira, tabatin un estatua grandi. E estatua ei ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. E kabes di e estatua ei tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, i su pal'i pia di heru, su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá, no ku man, i esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. E ora ei e heru, e klei, e bròns, i e plata i e oro tur a wòrdu garná na e mesun momentu i a bira manera bagas riba plenchi di bati meishi den zomer, i bientu a hiba nan asina ku no por a haña ni un rastro di nan. Ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi i a yena henter e tera. Amen. Si nos mira esei, bo por duda e eksistensia di Dios. Dikon? Pasobra di generashon pa generashon pa generashon te awe, e hendenan a revelá e historia ei. Historia ei no ta muri nunka. Amen. Bin ariba. Anto e e exactitud di e fechanan di e historia, si bo mira cabes di oro tabata representa Babilonia, e tabata seis sero seis te cu 538 prome cu Cristo. Pecho y brasa tabata representá Medio-Persia. 538 te 331 promé ku Kristu, barika i bèl di pia tabata representá Gresia. Si nos mira ta 331 te ku 168 promé ku Kristu. I bin abou, e ta bisa bo pianan i tenchi tabata representá Oropa dividí. Ta 476 AD te awe, si nos mira. Ke men e piedra tabata representá e Reino di Dios. No por duda eksistensia di Cristo nunka. Amen. Si nos mira, nos ta sigui e parti di kurason. Kurason ta un mashin maravioso. Ata aki un un par di echo tokante di dje. Unu, e ta bisa bo kurason, skucha bon, tende bon, E ta kuminsá, e kurason ta kuminsá traha 21 dia despues di konsepshon i ta sigui a lo largo di bida. 21 dia despues di konsepshon. Anto e ta sigui a largo di bida. E ta bati. 100,000 bia pa dia. Esei ta dos i mei biyon sla den henter un bida. E ta pòmp 2000 galon di sanger kada dia den henter e kurpa. Un ta maravia? Pa dia. Pa dia. Ta un kos hopi grandi. Nos ta temeroso. Amen. Maraviyosamente ta hinká traha den otro. Amen. Abo, ki nos ta hasi ku e kurpa awor? Mester kuid'é no. Mester kuid'é. No por abusá di dje. No por abusá di dje. Bo kuid'é, e ta duna bo e resultado. Ya? E ta duna bo e resultado. Si bo no kuid'é, e ta duna bo e resultado tambe. Bo tin ku pag'é. Pero ta bale la pena cuida e curpa. Lo bo goza tambe. Bo sa por bo ta salú, no? Bo sa sinti bo contento tur ora, no? Bo sa por bo drumi trempan, bo ta lanta fet. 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 Lanta, esa mi tin dolor di cabes. No, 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 no. Bo ta lanta fet, bo ta gosa. Bo tin, bo tin goso. Bo no mester bebe remedi. Bo no tin mester di bebe remedi. Bo mester na nada di kuenti bebe alkohòl pa bo sinti bo kontentu, pa bo sinti bo alegre. No, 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 no. Niun maniun gun droga ni nada. Hable? Esei ta engaño di mente total. Jeremias, e di bisa bo, e mente di hende ta mas engañoso ku tur kos na mundu. Ta ken por komprondé? Pero ami ta, ami ta Señor ku ta skudriñ'é. Amen. Anto ta duna pago tambe p'e, pa loke el a hasi. Ok, um, sí. Ora bo bai dòkter, bo dòkter bisa bo, bo sanger ta abou, bo tin bebe antiremedio òf bo tin bebe vitamina pasobra bo ta bo ta bo bo bokonan ta abou. Ok. Ki ta ki bo a bisa ora? Pasobra un hende ku bai kontrolá nan dòkter kada tres luna. Sí. Pero bo a sufri shon. Pero bo a bisa ora bo bai dòkter. Ora bo bai dòkter. Awor laga nos bisa si bo ta hasi ehersisio. I e Awor awor den e ocho leinan di salú ki nos tin? Sí. Pero den e ocho leinan di salú ki bo tin? Sí. Pasobra bo a bisa un kos sí. Okay. Anto bo a bisa ora bo hasi kiko di mas, pero e e e parti ta salú i temperansia. Temperansia, e uso moderá di loke ta bon. E uso moderadamente di loke ta bon i abstenerse di tur loke ku ta malu. Ke men es disir, bo mester ta balansá. Pasobra tur kos ku Dios traha ta tin balanse. Dikon? Bo wak solo i e planeta aki. Nan tur ta drai ku balansa den otro. E solo no por hala un milimeter serka di e mundu, ni un milimeter for di e mundu. Tur ta den, pasobra si e kos ei sosodé, tin efekto. Sea e mundu ta kima òf e mundu ta vris. Ke men balanse. Anto salú i temperansia tin balanse. Bo mester ta balans. Tu. Juist. Balansa. Ba kapte. Ba kapte. Ba kapte. Ba kapte. Ba kapte. Mijn broeder, um, no, ni un millimeter voor di e mundu, ni un millimeter voor di e. For di e mundu. Ah, ok. Esei so tambe. E solo no Mas por. serka o mas leu. Ah, ok. Ok. Mas serka o mas leu. No, no. E solo ta no kaminda para. No kaminda para. Nan ta bisa asina. Nan ta bisa e ta kima mas duro, o podi ser nan ta sinti e poko mas duro. Ma tur kaminda ta kima mesun dos. Si ora ke mundu drai. E ta bisa di dos tambe, awendia malesa di kurason ta e asesino numero un kardiovaskular, ataka, ku ta prevalesé. E ta bisa akumulashon di depósito di vèt, yama plak, den arteria di kurason ta kousa enfermedat di arteria di kurason. E akumulashon di plak ta pone e arterianan di kurason ekspandé i ta restringí e fluho di sanger. E arteria, e arterianan afektá ta bira swak i esaki ta resultá den atake. Ok? Si un pida plak kibra kita afó di un kaminda ei, e ta forma kiko? Un pròp. E ta forma un pròp ku ta blokia e fluho di sanger den e sekshon di e kurason. Tende? E ta bloki'é. Sí. E ta bisa esaki ta pone e e parti di e kurason muri. E ta kuminsá muri. Ke men di e e pròp lòs kibra ku un di ke men pròp ta e kolesteròl e vèt. Sí, e klòmpi, klòmpi di vèt ku ba akumulá den bo dieta. Juist. Anto e seramentu di adu, sí, e ta e e adu ta ekspandé, no? Ke men di, bo sa laga nos bisa ora ku pòmp e sanger. Sí. Anto kon e ta rementá? Laga mi bisa, ora e e ta blòkiá, e ta hasi sinti. E akinan sker, paf, saka tur sanger afó. Ataka. Pasobra ora ku e ta pòmp, ta p'esei e kurason yora ei, e kurason semper ta adaptá. Ke nos ta maraviyosamente traha, mi ke men e sanger no ke bai, e e kurason E ta forsa. gewoon e ta adaptá su mente na pòmp mas duru. E ta pòmp mas duru, e sanger ta dal den un murai di pròp. Kada bes, pa, pa, Kibr'é. Despues bo tende tuk. E ardu ta rementá. E ardu tambe ta kuminsá bira mas slap i mas swak. Nos a komprendé? Anto e ta bisa bo, si no trat'é na tempu, ki ta pasa? E ora ei ta resultá den morto kompleto. Pasobra promé e kurason ta, un parti dje ta kuminsá muri, Anto si no trat'é, ta muri kompleto. I ora si morto ta bin aden kompletamente. Ta p'esei ta masha importante pa trata den e ocho leinan di salú. Ok. Nos tin un sita di Ellen White akinan. E ta bisa asina aki. Nos ta bai skucha e parti aki. pa nos pone na práktika. Un sita di Ellen White ta bisa asina aki, Den e trabou di redenshon e poder di apetit tabata e promé trabou di Cristo. Den e trabou di redenshon e poder di apetit tabata e promé trabou di Cristo. E poder kontrolador di apetit lo proba e ruina di miles ora si nan a vense riba e punto spesial aki òf spesífika aki lo por a haña e kurashi moral pa vense i tur otro tentashon. Amen. Tur otro tentashon di di Satanas di haña viktoria. Mi ta ripití, e poder kontrolador di apetit lo proba e ruina di miles ora ku si nan a vense riba e punto speshal aki lo por a haña e kurashi moral pa vense tur otro tentashonnan di Satanas i haña viktoria riba piká i vense apetit ta hasié bira fásil pa vense tur piká. Ellen White. E ta bisa bo página 59 di Counsels and Diet of Food. Otro pikánan. Si nos wak bon, skucha mi bon, wak. Den desierto, no? Ora Israel a wòrdu liberá den desierto, pasa laman kòrá, drenta desierto, ke a sosodé einan? Ta tin kuminda den desierto? Maná. Ok. Bo sa ku Dios a pasa e israelitanan tres dia di prueba sin kome, no? Despues nan a sklama Moises, Estamos ku hamber aki nan. Pero ta un prueba Señor a duna. Anto yori Señor a manda maná pa nan. Ta mira e kos ei? Ke men ora a drenta a kòrda bo nos kaminata ta asina tambe. Ora a drenta den desièrto Señor a a a pone nan na prueba. Tres dia sin kome, laga nan bai hoon pa wak ki nan ta hasi. Anto kiko nan hasi? Nan a kuminsá sklama na Moises, bisa Moises kiko. Despues Moises, Dios a yobe maná pa nan. Ok? Ora ku nan a fada di maná, ki a pasa despues? Ki a pasa despues? Kiko nan a pidi? Karni. Ok, anto kiko a pasa despues di esei? Suena ya kanser. Anto kiko nan a hasi? Tumor. Anto nan a muri. Ke men nan no a haña viktoria riba niun piká. Bo a mira ei? Yes. Pero wak e bon. Kua ta e promé prueba? Apetit. Ok. Ok. E krio di bestianan tabata, laat nos bisa, na kaba i plus karbon. No ta tin nada mas. I Señor tabata tin un asuntu di santuario tambe, mester ofresé bestia ku kiko, ku tòrne, ku bolbe. Homene? Pasobra ta tin cierto bestianan cu mester a wòrdu matá pa sacrificio cu cena. Sí, e santuario bin despues. Pero tabata tin un problema einanan, mi ta kere cu ta tin un problema un caminda e banda si. Mi bai wak ki a pasa dikon e kos a bai asina. Ku tur e konan. Anto nan mester a nan mester a dura kuarenta dia pa drenta den e Kanaan. A dura nan 40. Ah, esei ta importante. Si, dor ku a rebeldiá. Si nos tin bai wak ki a pasa einan. E e karnénan. Mi sa tabata pa santuario. Sí, sí, sí. No, no, no tabata gas. No, segun, segun mi ta pa san, san, santuario. Bueno. Um, e ta bisa esaki. Por ta esaki por yuda un poko. E ta bisa, um, Señor a saka su yunan for di Egipto den forma viktorioso. El a hiba nan den desierto pa purba nan, kumen pa tèst nan. Diferente bia el a manifestá su poder milagroso pa e por a libra nan di nan enemigunan. El a primintí pa e por a konservá pa su mes nan komo un tesoro pekuliar si nan a obedesé su bos i warda su mandamentunan. E no a prohibí kome e karni di animalnan, pero el a apartá esaki for di nan den gran medida. El a proporshoná e alimento mas saludabel. El a hasi su pan yobe for di shelu i el a duna nan awa for di e roka duru. El a realisá un pakto ku nan segun kual e lo a libra nan for di enfermedatnan si nan a obedesé den tur kos. Asina e ta bisa. Aparentemente nan tabata, e no a kita nan for dje karni kompletu, pero nan tabata comele masha tiki. Ana. Eso, no? Pero mi ta kere ahí un momento ku Dios ta a mas. aparta nan. Um, warda mi wak. Ta a aparta nan. E ta bisa también den Bijbel ku Dios a hasi nan edat mas tiki. Dor ku nan ta kome karni, nan no ta bira bieu mas manera e hendenan di antes, pero nan ta biba mas menos. Korekto. Asina mes. Mensahe selecto tomo Mensahe selecto tomo 2, capítulo 1. Selaki mas di. Aha, capítulo, um, e buki ta tomo 2, anto e capítulo ta 1. Ta 1. Asina ta bisa. También di e, e, e ora nos por comprende ku e ora um, um, Dios a aparta e hendenan aki for di e um, e bestianan pasobra mi por imaginá tambe ku um, kòrda bon um, e bestianan ta dura mas tiki aña na bida ku hende normal. Baka, karné, kabritu, ku tur esei, pero Dios a apartá, mi ta kere separá di un manera pa bèrdat manera di bisa, pa e dieta speshal ku nan mester a kome, ku ta mana. Keben akinan atrobe nos ta mira klaramente ku karni no ta nos dieta. No. Carni absolutamente no ta nos dieta. Onomen, loke cu ta, loke cu Dios a haci ey, duna tur e mineral, dure tur e proteinanan. vegetal den un maná. Anto asina ku nan por a kome keda salú. Yes, detox. Un ayuno. Un detox, sí. Ayuno. Bo komprendé? Pero einan nan no a komprendé, nan no a komprendé pasobra kòrbon e kos ta ku ta gruña masha pisá mes. Honestamente un prueba nan a nan a hiba. Un parte mas pero Roman ke mi lesa? Sí, lesa numa. E ta bisa pero e hebreonan Um, e ta bisa, el a, el a laga maná yobe for di shelu i el a duna awa for di e roka. Nos a bisa esei ora. El a realisá un pakto ku nan, segun kual e lo a libra nan di tur malesa, si nan a obedes'é den tur kos. Pero e hebreonan no tabata satisfecho. Nan a despresiá e alimento ku nan tabata haña for di shelu i nan a deseá di bai bèk Egipto. Kaminda nan por a sinta banda di e weyanan di Opa, karni. dame bo e boter. Pues nan a preferá sklabitut te na morto promé ku wòrdu privá for di e karni. Ke men nan a preferá di muri anto no stòp di kome karni. Anto Dios den su rabia a duna nan karni pa nan por satisfasé nan apetitnan depravá. I hopi a muri miéntras ku nan tabata kome e karni ku nan a kudishá. E mesun kaminda bai abou. Ke men eigenlijk um, Dios no a prohibí nan e karni, pero nan a kue e karni i hasi e karni un ídolo. Awe tambe nos hasié, to? Mesun kos. E pueblo. I no e nan di mundu. E pueblo di Dios. Anto e ta bisa kinana, e ta bisa intemperansia ta drumi na e fundeshi di tur maldat moral konosí pa hende. Esei tambe ta di Ellen White. E ta bisa, esei bo ta haña den Heavenly Places, página 194, paragraf 3. Intemperansia, si bo ta intemperante, E kos ta drumi na e fundeshi di tur maldat moral. Sí, heavenly places. Sí, anto paragraf 3. So, akinan nos ta mira ku apetit importantísimo. Amen. Si nos por vense apetit, nos lo vense tur piká. Tur, delastu. Bo sa ku nos tabata tin un asuntu den iglesia hoy, den Sabbatskol, den Salmo, nos ta studia buki Salmo, over di asuntu di apetit tambe. Di komementu. Anto nan a bai Josué. Nan a bisa Josué a kore. A kore. So nan ta tin un asuntu di papia di kuenta di komementu ku kos ei. Kiko a sosodé? M'a puntra nan asina aki, Awe, si nos a keda kome karni, si nos hendenan ta kome karni, bo ta kere nos lo kore manera Josué a kore? No, yu. Bo sa ki nan, nan di ya, ta, kada hende mester determiná riba kiko, ku kiko. Ami ta kere komementu ta e relashon ku bo tin ku Dios. E pakto ku bo tin ku Dios, esei ta keme. Bon, e relashon ku Dios no bo sa ke ta? Obedensia. Obedensia. Mi ta drenta un pakto ku bo. Mi ta salba bo, pero bo tin ku obedesé mi. Amen. Ta un pakto. E loke ku abo no por hasi pa bo mes, ami ta hasié pa bo. Pero un kos si, obedesé mi. Bo komprendé? Pero den e saba skol ei, nan ningué. Un kaminda nan ninge. Ey, mi kier sa nos rumannan kai afó. Of ta idea mi tin? Nos rumannan Ami, tei? ami tei. Ah, bon, ok, tremendo. Ami tambe tei. Tremendo. Aha. Sí, ku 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 a bin. Pasobra yori, ki ta pasa? Kòrbon, nan a pidi dies dia kome berdura i awa ku fruta. Kiko a pasa? E parti moral E porti moral aki a kuminsá funsha bon. Anto, e dominio propio a a wòrdu ehersé, ekspandé. Ta p'esei ora ku e prueba di kandela bin, Dios spiritualmente a fortalesé nan tambe. Dor di nan ehersementu di obedensia. Pasobra e no kuminsá ei. E no kuminsá duna nos dies dia di prueba riba berdura. E ta promé. Ta p'esei nan a bisa, duna nos dies dia di prueba, pasobra nan tin eksperensia di e kos ei. Sí, nan tin eksperensia di e kos ei. Nos a komprendé? Ke men den nos hoy en dia mester tin e parti. No neglisha e parti humano. So nos ta drenta un kos sumamente pisá. Sumamente pisá. Sí. Nos ta bai den e parti otro, um, e parti profético, parti di loke ku ta sosodiendo. Um, laat nos ban den um, Sofonías 1. Versículo 12 y 13. Pasobra awendia nos mester di e preparashon kabal pa enfrentá loke ta biniendo riba nos i loke ku ta sosediendo kaba den e mundu aki. Amen. Kòrda bo, nos a pasa un sekshon kaba, e parti di apetit. No lubidá riba dje. Ora ku mi a bisa nan den Sabbatschool, kòrda bon, e entrada e promé aña tres dia di prueba di apetit, nan a pidi, nan a pidi karni despues ku nan a vense. Nan vense, nan a muri, e sobrá. Pasobra, kòrda bon, Dios su mandamentu ta kiko? Moral. Dios su mandamentu ta moral. Anto, si el a naba un dieta aki, ta pa yuda bo moralmente, pa bo ta idéntiko kuné, imágen i simehansa. Pasobra Dios ta amor. Nos a komprendé Dios ta amor. I e ta verwagt nos siña e moralidat. P'esei el a duna dies mandamentu. Tur dies mandamentu ta moral. Nada otro. Anto pa tin un pakto kuné. Dies mandamentu. Esei ta siña nos, e dies mandamentu ta siña nos stima. Awor si nos no ke stima, ta pasobra tin un problema ayabanda. Un problema di apetit. Manera Doña a bisa, fe den prinsipio nos promé mayornan kai p'e kos ei. Ke men e historia lo no ripití, anto laga nos kuminsá kambia nos dieta. Pasobra nos a drenta den un kos masha bon. Awel si. Anto nos lo wòrdu pruebá atrobe pa e mesun asuntu. Apetit. Nos lo bai wòrdu pruebá promé ta apetit i salú. Kobo ta duna nos kiko? Salubridat. Si nos tabata kome manera mester ta, no? Nos lo por a vense tur e malesanan ku kobo ta bini kuné. Pero dor ku nos keme, dor ku nos sa bon bon, dor ku nos sa bon bon ku nos no ta kome manera mester ta, nos a haña miedu, miedu, miedu a dal nos. Anto, chao. Pasobra hende nei afrikano nei ta kiko? Ehersisio, country living. Duru, duru. Mas tantu, si, si, si. Si, pasobra bo mes sa. So, hende pero nan ta trado na ehersisio duru. Tradonan. Defensa mester alto. Ehersisio. Mándale ese ta. Si, nos ta bai den, den, den Sofonías 1. Nos ta bai den Sofonías 1, versículo 12, 13. Ta bisa asina aki. Lanchi, nos, nos ta bai lesa e tekst. E ta bisa asina aki, Lo sosodé na e tempu ei ku lo mi ristra Jerusalèm ku lanterna. Lo mi kastigá e hòmbernan ku ta stagná den spiritu i ku ta bisa den nan kurason, Señor lo no hasi ni bon ni malu. Ademas, nan rikesa lo bira botin i nan kasnan lo keda desolá. I si nan lo traha kas, ma nan lo no biba den nan, i nan lo planta kunukunan di wijndruif, ma nan lo no bebe nan biña. Ke men di, den e tempu ki e historia lo ripití atrobe, nos tin e huisio pre-advent. Yom Kippur. E fiesta di Yom Kippur ei no, un fiesta ta. Dikon ta selebrá e fiesta di Yom Kippur? Dikon ta selebrá e fiesta di Yom Yom Kippur? E e fiesta ei no ta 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 huisio, bèrdat? Skudriñamentu di kurason. Un siman skudriñá bo kurason, un siman no tin trabou spesial pa e pueblo di Dios skudriñá su kurason dilanti un Dios asina grandi. Saserdote i sumo saserdote mester skudriñá kurason pasobra tin ku limpia e santuario ei. Un bia pa aña e kos ei ta sosodé. Anto den nos tempu tin huisio atrobe pre-Advent. Akinan ta papia di listra kurason ku lanterna. Si ke lanterna ta nifiká? Spiritu Santu. E Spiritu di Dios. Amen. Lus. Anto e ta kiko ristra tur hende aktualmente, delastu di nos. Amen. Kon nos apetit ta pará? Uno. Kon nos parti moral i obedensia ta pa ku Dios? E ta ferfelu. Kiko atrobe ta e definishon di hustifikashon pa medio di fe? E definishon di hustisia pa medio di fe. Mi ke ku Yanti, Yanti sabi e. Pa nos por rekordá atrobe e definishon di hustifikashon pa fe. E definishon di dje. Ta prepará tin un tin tin E mensahe tres angel. E mensahe di tres angel. Pero tin tin un kos mas. Tin un kos mas. I ami tin wòrdu di esta di tera ta esei ta sigur pero e tin un kos. Pasobra e ta bisa i Dios hasiendo. Ah, ok. Dios tirando e gloria di hende den stof di tera, hasiendo pa bo loke bo por hasi pa bo mes. Ey, esei ta e definishon di hustisia pa medio di fe. Kon e ta atrobe? Dios tirando e gloria di hende den stof di tera, hasiendo pa hende loke hende no por hasi pa nos mes. Kiko ta e gloria di hende? Su orguyo. Su orguyo. E ami. Unda e ta tire? Amen. Ma kere ta algu, ma kere ta un ko ku ta sirbi. No, e ta sirbi. E ta sirbi pa nada. Dios ta tin ku tir'é den stof di tera. Bent'é den stof di tera. Der'é. Ok. Anto Dios hasiendo pa e hende loke e no por hasi pa su mes. Ok. Kiko e por hasi pa su mes? Nada bon. Nada bon. Salida, salida. Nada bon. Anto e di dos no por salba su mes. No por salba su mes. Nada bon i e no por salba su mes. E mester di un Salbador. Ke men e tin ku tira e hende su gloria den stof di tera. Pero e hende mester permití esi. Amen. Amen. Ok? E hende mester, mester permití Dios. Anto bo, si bo mira den dje tin un pakto, eh? Wak. Ami ta bai salba bo, pero nami e permit pa tira bo gloria den stof di tera. Amen. Anto e ora ami lo hasi pa bo loke bo por hasi pa bo mester salba bo, pasobra bo ta bo ta den rumbo di perdishon. Pero kiko ta sosodé k'esei? E Spiritu di Dios ta kombensé bo tur dia di bo bida esposo. Nam un chèns. Amen. Nam un chèns awe. Nam un chèns mañan. Nam un chèns tur ora. Mira kon bo ta aktua ei. Nam un chèns di tira e koi den sòf i tera pa bo. Nam un chèns di take over. Nam un chèns di ku e stuurwiel di bo bida maneh'é. No abo mes ku e stuurwiel, na ami ku e. Amen. Nam un chèns. Sufu, um, Joel dos un. No, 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 sorry. Sofonías dos, versículo un te tres. E mesun Sofonías. Nos ta bai na Sofonías capítulo dos, versículo un te tres. Ok. Sofonías dos, Sí. un te tres. E ta bisa asina aki, Reuni boso mes, sí, reuni, o nashon sin bèrgwensa, promé ku e dekreto tuma lugá. E dia ta pasa manera bagas, promé ku e rabia ardiente di Señor bin riba boso, promé ku e dia di e rabia di Señor bin riba boso. Buska Señor, boso tur humildenan di tera, ku a kumpli ku su ordenansanan. Buska hustisia, buska humildat, Kisas boso lo wòrdu skondí riba e dia di e rabia di Dios. Nos a mira esei? Nos a komprendé? Kisas. Dikon kisas? Pasobra Pasobra tur hende ta hopi obedesé. hende no ta hasié. Korekto. Esei ta bèrdat, so? E mayoria. E mayoria ta bai pa bou, ma e minoria ta bai pa riba. Korekto. Anto konta dje koriente ei, p'esei mayoria no ke bai pa riba, pa motibu dje koriente ku mayoria ta bai pa bou. Juist. Pasobra pa riba ta impopular. Pabou ta popular. Ta p'esei, preshon di gruponan. Awendia tambe tin preshon di gruponan riba nos. Ok? Ta p'esei nos tin ku nos tin ku papia, yuda otronan ora nos tende e tipo di palabranan di Dios aki pa Dios por yuda nos. Kòrda bon rumannan, nos ta den un huisio pre-advent. E huisio pre-advent dikon dikon por selebrá Yom Kippur te e motibu aki. Ora bo konfesá tur bo pikánan, pasobra konfesamentu di tur piká ta nifiká bo a wòrdu konvensí ku esei, ku esei, ku esei no ta kuadra. Bo tin sierto mentiranan den bo bida ta biba ku no ta kuadra. Bo tin sierto pikánan skondé ku ta gañá bo. Konfesá nan. Anto ora e hende konfesá, ora e término di limpiamentu di sanuario terminá, ku saserdote, suma saserdote sali pafó kompleto sin muri, pasa e gran tèst, anto e pueblo, esun ku a konfesá su piká, a keda na bida, pasobra e ta bisa bo esun ku no hasié ta wòrdu kòrtá kitá for di e pueblo. Anto e ora ei, ora nos mira ku nos a konfesá dilanti un Dios grandi ku tin hustisia, esei ta nifiká Dios a pone su hustisia riba nos atrobe. Anto nos por regosihá, hasi fiesta! Despues di e shete dia ei, hasi fiesta bai gol pasobra nos a wòrdu limpiá, purifiká. P'esei e ta bisa bo, Dios ta listra e pueblo. Anto den nos tempu, Dios ta listrando su pueblo. Dios ta listrando su pueblo aktualmente. Amen. Awor ki nos a drenta, mi ta kere den listramentu di e pueblonan. Mortonan a pasa kaba. Bèrdat, bèrdat. Mortonan a pasa kaba. Ok? E parti ku tin akinanan, e desaroyonan ta bisa bo den 2023 nos por a tende WEF, WEF, World Economic Forum, bisa kuenti di e dies top krisisnan. E ta bisa bo, uno, e kosto di bida ta nifiká un reseshon global ta bai tuma lugá. Nos a kòrda den aña 2008 tabata tin un reseshon. Ke a pasa? Hopi kos a bira karu. Hopi kos a bira karu. Ekonómikamente ekonomia a kai den 2008. Nos a komprende? Awor e kos ei ta bai ripití den nos tempu. Pió. Anto e ta pió, ekstremadamente mas pió. Pasobra nos a mira ki Biden a hasi, print sèn pa loko. Print, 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 pero esei ta pa malo. Nos a komprende? Pa tin un reseshon, pasobra normalmente e sèn tabata basá riba oro. Ronald Reagan a kit'é. Tur e kosnan ta den plan. Ronald Reagan a bañ'é. Kita p'e mesa. Pa loko. Pero tu, no, por, pero e problema ta, e ta un, um, kon nos ta bisa bo, un um, setup e ta, un plan pa hasi koe. Un plan, pasobra, kòrda bon, um, e, e profesia di e dos bestianan, Merka a den den profesia dikon pasobra tabata tin e um, e papadonan, e papado ku su, kon nos ta bisa, herida mortal, tabata mortal, anto tur hende a bai Merka. Bo manera? Ok. Sí, pasobra e kos e a di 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 chine. Ya pa nos sa kiko ta pasa. Ken e res e reseshon aki. E ta kai no. Da p'esei nan ta bai digital. Sí, e ta kai. E ta bisa aki nana. Sí. E ta bisa, e ta bisa ki nana, prijsnan lo subi haltísimo. Anto e ta bisa, e ta bisa prijsnan lo subi haltísimo. Esei ta un. Desasternan natural lo ta mas debí na e wer ekstremo. Kòrda bon, esei ta e top ten krisisnan ku wef ta bisa. Anto e ta bisa konfrontashon geo-ekonómiko e ta un asuntu di plaka. Den e parti di krisis ekonómiko. A fayo na mitigashon di kambio di klima. Polarisashon. Polarisashon sosial ta nifiká divishon entre klase i bringamentu pisá, lantamentu ku tin ku tin di link entre kosto di bida ku ku hende ku a ku e hendenan ei ku wèf mes e ta di link. Anto Ellen White ta bisa ora kosto di bida subi asina altu e lo resultá den un guera sivil. Resultado di guera sivil. Guera civil ta nifica e hendenan, na manera nos, normal, e hendenan gewoon, ora costonan di supermarket na sali haltu, kiko, torno, bolbe, subi, anto bon por cumpra, nan ta kibra lugar drenta. Ma mira con na Merca caba. Awor a mes tabata tin un cos asina. Sí. Claro. Claro. Ke men ta guera civil e ta. Bo comprende? Lantamento contra di gobierno mes tambe. Drentament di supermercado. Tur e cos lo tin. Bo comprende? Tur eseinan ta beten. Pasobra na Merka, kiko nan ta hasi? M'a mira kaminda ku poko hende koló skur a drenta den botika ku bo sa e garoshinan di wil ei, e maletanan riba wil, manera ora ku nos ku ta bai a mark, mark, ku e por basa den keme, anto bo sa ku e bawaternan por hasi nada. Si keda wak. Bo sa dikon? Pasobra Biden a bisa. Poko dia nei, den den un di e keme nei, m'a mira kon na na World Economic no na na Amazing World Ministries kon e e guy ta drenta den un lugar di telefon kohe e telefon. Anto anto a te polis ei. Na Chicago, na Chicago. Plama na plama Chicago. Chicago. Te men einan nos ta mira un kos kaba. Pero mi ta bisa ta kiko ta tambe. Mi ta bisa kiko ta tambe. Despues. Awor, den Bijbel tin tres promesa. Tin tres promesa. P'esei nos mester gara na e promesanan di Bijbel. Mester. E, pa e relacion ta bon y dependiente. I konfiadamente mester di e promesa pa nos skucha i pa nos razoná riba e promesanan, anto pa nos kere e promesanan. Pasobra hustifikashon pa medio di fe ta rekerí kere i obra loke ku bo a kere ku Dios lo hasi pa bo. E di bisa tin tres promesanan for di diferente bukinan di Beibel. Pa nos kuminsá, laga nos kue Hebreo diestres. Hebreo diestres. Hebreo diestres, versíkulo sinku, versíkulo seis. Hebreo diestres. 5 ku 6. Si Iran tine, Iran ta por lese. Hebreo 13, versíkulo 5 i versíkulo 6. Si doña Yao ken ku ta hañ'é por lese pa. Mi por lese? Sí. Riba Zoom. Sí. Si nan tambe por, si rumannan tambe por les'é. A ver, bo, mi ta lese. Tin um, Bijbel koriendo of, of normal santu, rumannan, si rumannan hañ'é, rumannan tambe por les'é pa nos tende. Ok. Hebreo 13, versículo 5 ku 6. Versíkulo sinku ta bisa, Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka i sea kontentu ku loke boso tin, pasobra e mes a bisa, Nunka lo mi no bandoná bo i nunka lo mi no laga bo desampará. Asina ku nos ta bisa ku tur konfiansa, Señor ta mi ayudo, lo mi no tin miedu. Kiko hende por hasi mi? Papia, hermana. Oh, mi ta papiando awor caba, ruman Sherwin. Ta tende mi? E ta bou, ta presé, e ta bou. Sí, sí, ruman. Papia, ruman. Bole, bole lese. Bolbe lese? Ok, versículo 5. Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka Wara, i wara. Eh? Sí, papia. Awor sí? Ta miño awor? Testing, testing. Stem ta Ok. zona hopi leu. Esun di A mi ruman te? Mariela ta bon? Hallo? No stay? Ja. Sa, ken, ken te su mas alto? Hallo, testing? Testing? Sí? E ta alto? Ja, wat ta alto di man. Klaar ya bo. Ja, oké, awor sí. Awor sí. Di mi dame ta bon of no si no Mari, no ma Mariela ta lesi. Bon No, bon. no, te speaker mes. Te speaker mes. Bon Ah, bon. ok. Lesi Hebreo di nobo pa ruman? Sí. Ok. Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka i sea kontentu ku loke boso tin. Pasobra e mes a bisa, Nunka lo mi no bandoná i nunka lo mi no laga bo desampará. Asina ku nos ta bisa ku tur konfiansa, Señor ta mi ayudo, lo mi no tin miedu. Kiko hende por hasi mi? Ok. Nos a, nos a tende ke men di loke Señor Dios a bisa, nunka e lo bandoná nos. Kòrda bon, tin un krísis ta bin asotá nos. Un krísis ta na kaminda. Ruman, laga nos prepará. Señor di nunka e lo bandoná bo. Maske kon kiko sosodé, e lo no bandoná bo. Tempunan temeroso ta nos dilanti. P'esei nos mester di e promesanan aki pa nos por gara riba dje. Ban Éxodo dieskuater, versíkulo diesdos pa dieskuater. Éxodo dieskuater, versíkulo diesdos te ku dieskuater. Éxodo dieskuater, Versíkulo diesdos te ku dieskuater. Esun ku añe por les'é. Versíkulo 12 te 14. No ta esaki ta e palabra ku nos a papia ku boso na Egipto, bisando, Laga nos na pas i laga nos sirbi e egipsionan? Pasobra mihó nos sirbi e egipsionan ku muri den desierto. Ma Moisés a bisa e pueblo, No tene miedu, para firme i mira e salbashon di señor ku e lo prepará pa boso awe. Pasobra e egipsionan ku boso a mira awe, hamas i nunka boso lo bolbe mira nan. Señor lo bringa pa boso i boso lo keda ketu. Oke. Ke men di, nos a mira e promesa, hamas i nunka lo bo mira e egipsionan aki. Hamas i nunka lo bo mira Babilonia aki ku ta oprimí bosan. Hamas i nunka. Mira Babilonia aki, nunka mas bosan bai mir'é. Ami lo salba bosan ku di e kos aki. Para ketu, ketu. Pasobra abo no por bringa e guera aki. Ta ami su guera kontra dje enemigu. Ami su guera kontra e enemigu. Abo no por bringa. Loke, loke ta sosodiendo aktualmente ta ku E enemigu tin guera kontra Dios. Anto kiko ta pasa? El a involví nos den e guera ku e tin ku Dios, pero alaves tambe e ta eksterminá nos for di e tera aki. E enemigu mes. Anto loke ku nos tin ku hasi ta dependé i aseptá e promesanan di Señor. Kere nan. So e hustifikashon pa medio di fe ta basá riba kere. Kere Dios. Lag'é e benta e e orguyo ku egoismo ku engaño den stòf i tera i para ketu ketu lag'é hasi pa bo loke bo no por hasi pa bo mes. Esaki ta e palabra ku ta wòrdu usá pa deskribí tambe Agenda 2030, ke men di Dios ta sostené hende sigur sigur. Awor WEF ta bisa nan tambe ku papadonan tambe pasobra nos ta nos ta Kon nos ta bisa e palabra? Nos ta, nos lo kuida pa e pobernan. Nos lo sostené e pobernan. Nos tin e pobernan na kuenta. Na kurason nos tin e pobernan. Pero ta engaño total. Agenda 2030 di e Papa i Merka Uní, esaki ta palabra pa hasi bo kere ku nan lo sostené bo den tempu di krísis. Nos por tende for di UN, United Nation Sustainable Development Goals, ke men di e meta sostenibel di UN, United States. Ke men di e e e parti ei nos por tende si bo skucha e notisianan bon, bo ta tende di e meta di e di desaroyo sostenibel ku den dje kiko tin kuido pa e pobernan. Ora krisis bin dal bo, ta nos ta kuida bo. Ma ki Dios ta bisa? E mesun kos, nan ta kopia, gaña bo, manera Dios, nan ta hasi manera ta nan ta Dios, pasobra ta nan mes ta kria e krisis, anto pa pa nan tuma abo den kòntròl. Pa nan por tin abo bou di nan kòntròl. Anto nan ta bin ke medida, nan ta bin ke krisis. Ok, laga nos bai na 1 Pedro 5. 1 Pedro 5. versíkulo unu te kuater i plus seis. Un Pedro sinku, unu te kuater. No, no, bula bai seis so. Ke men di, bo ta bula e sobrá sinku, bo ta bula versíkulo sinku bai seis. Unu te kuater, anto versíkulo seis. Un Pedro sinku, unu te ku kuater, bula bai seis. Laga nos esun ku añ'é. Aha. Versíkulo unu, Pedro ta te patras. Pedro ta te patras ya. No. Un Pedro, un Pedro, un Pedro ta te patras. Un Pedro 5, 1 te ku 4, despues 6, ruman? Sí. Ok, ta lesi. P'esei mi ta exhortá e ansianonan meimei di boso, siendo mi mes tambe un ansiano i testigu di e sufrimentunan di Cristo, i un partisipante tambe di e gloria ku lo wòrdu revelá. Pastoriá e tou di Dios meimei di boso, hasiendo e trabou di kuidadó, no fòrsa, ma boluntariamente, segun e boluntat di Dios, i no pa ganashi desonesto, sino ku hopi afan. No manera hende ku tin dominio riba esnan ku a wòrdu konfiá na boso, ma siendo ehèmpel pa e tou. I ora ku e Wardadó Prinsipal paresé, boso lo risibí e korona I ora ku e Wardadó Prinsipal paresé, boso lo risibí e korona di gloria ku no ta marchitá. Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios pa e por halsa boso na e tempu apropiá. Ora e Wardadó Prinsipal yega, e promesu ta hasi, Kristu Hesus, ke ta duna bo e korona di gloria ku no ta kaba nunka. Ke men gara nos mes riba e tipo di promesanan aki. De stòf di tera. Sí. Esei no ta sirbi pa nada. E sirbi ta pa bo destrukshon so. Anto ta p'esei e ta bini ku di dje. Pero ta e hende mester permití e tende kos abou. Sa dikon? Pasobra hende ta sinti hopi due ora Dios ranka e kos bint'é abou. So, hermano White ta bisa e kos di mas difísil pa Dios hasi, e anke ta posibel, mas difísil ta benta e stòf, benta e gloria den stòf di hende, den stòf di tera, benta e gloria di hende den stòf di tera. Dikon pasobra hende no ta lag'é? E tin ku lucha mas hopi mes ku hende. Hende stima ta orguyoso. Nan no ke mishi ku e kos. E ta manera un, bo sa, bo sa manera un, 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 un di e, kon nos ta bisa, invrou, ku dal pega, ador di ranke ta ranka kueru bia riba, bo bisa no, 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 la, na ami, ami me tin ranke. Bo Dios ke ranke. Pasobra asina orguyo ta pega ei den. Esei, bo egoismo, bo, no, bo egoismo i bo, i bo capricho, bo terquedad, tur e cos ei. Orguyo. Nan no ta fruta di spiritu. Nan no ta fruta di spiritu, manera hermano a bisa, nan ta fruta di Satanas. Esei nan ta. Anto, nan no ta sirbi pa nada, p'esei Dios tin ku bent'é den sòpi tera. Ke men esei ta un di e promesanan atrobe ku nos a haña. Galatio, Mi a wòrdu krusifiká, sinembargo mi ta pa medio di fe atrobe, pa medio di fe. fe atrobe. Mira, ke men Dios, e Spiritu Santu ta duna e hende fe pa obedesé. So bo sin fe, bo no por obedesé. E tin ku kombensé bo pa bo aseptá e fe, pa bo laga bai. Pasobra hende no sa laga bai. Ta laga orguyo bai no. E ta keda tene te na final. Te kos ei ta ke ke tu bai stret. Laga bai fácil no. P'esei Ellen White ta bisa, e kos ei Dios tin masha trabou pa ranka pidi e ser humano. No. Mas bien e ta depende riba su mes. Ok. Anto e ta bisa kinanan, e israelitanan no por a sostené nan mes ora di e krísis bin. Ta esun ku humiyá nan mes dilanti di Dios lo wòrdu sostené. Ki ta humiyá atrobe? Ninga bo mes aseptá e promesa di Dios. Ninga bo mes aseptá loke Dios por hasi pa bo i ke hasi pa bo. Anto laga nos kue dos Timoteo tres. Laga nos kue e parti di dos Timoteo tres. Dos Timoteo tres. Dies te diestres. Pero bo sa kiko nos ta hasi? Nos ta hasi asina aki. Nos ta kohe un break chikitu pa e kuminda nos ta want'é na dos Timoteo tres. Anto nos ta bai hasi un orashon pa nos dis break un momento chikitu pa nos sigui. Nos ta bai resa. Amante i bondadoso Dios ku ta mora den alturanan di shelu, bo nòmber ta santifiká awor i pa semper. Nos ta gradisí bo, Señor Todopoderoso, pa e alimento ku bo a proveé pa kada un di nos final. Nos ta altamente gradisido pasobra hopi hende no tine. No tine. No tin nada nada, Señor. Drumí den kaya, barikanan blo bashí, pero nos tin e privilegio pa haña. Anto p'esei nos ta pidi, nos ta gradisí abo ku a abo ku ta alimentá nos. Nos ta pidi tambe pa yuda otronan tambe pa haña esunnan ku no tin. Bendishoná di nan i tambe di nos. I e mannan ku a prepará e kuminda aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Nos ta djis brek un ratu, un par di minüt, anto nos ta bin bèk.